Tunia hi ka chapa Boigin in nute nikho. Jing nute nikho hi di phat na. Bazar la ipi kichoh ding a eisol ham kahe. Pretty damn boring. Hey, Mother's Day gift right there. Sangkhol Mother's Day gift, sangkhol. Tuni hi Mother's Day a dinga kanu gift khat chohpeh ding kati le, kei dukan katou dinga, kei kache thei lou dinga, kanao teni toh bazar la thil kakichoh diu hin. Father's Day hi chomkhat jong peh le hung lhung ding, ahivang hi tuni hi akop soma kapa jong thil ahin chohpeh diu, kanu jong thil ahin chohpeh diu, chuchu Mother's Day, Father's Day gift jong hi paipai ding. Kei kache thei lou ding a tuni hi video hi kanao Aling in ahin kap ding tai, aman vlog ahin bol ding, ipi ahin so ahin vet diu hi. Jong hi pon, chuteng le tuni bazar kai ho hin ipi thil ahin choh diu ham jong kahe pon. Sum aman khop diu, aman khop lou diu jong kahe pon. Sum vang chu, Mother's Day, Father's Day a dinga itiham khat a pat a kana kigin a, saving neo neo a kana bol a chu chu kakipuhsah maimai hin. Gal le tol lai hin, mun chom chom a Mother's Day program hon kaman kit diu in aum in. Jong le poi poi. Kakiman Mother's Day nikho kimanchah nau video ho jong hung jao thei talou ding hin, tuni thil choh a che nau video chu hung jing ding hitan. Jong le kho poi. Akidam a, akidam phot na hile, damna chu man tam pen hin, kikim a, akidam a, kingailutna, akivetsah to thei chu man tam pen kala jing in. Video ho hi akap dia kanaonu kangansi kapan jong kapeh hin. Ahivang a hi iti ahin kapdoh ding ham, vet thei ding, vet thei ahin kapdoh ding ham, vet moi ding ham, kithing leu ding ham, kei lou hi, ahi le na vet phot phot diu ahin. Video hi abul a pat achaina chan hin vet teitei dingin kahin temme. Le video chu ve pan tau te le. Tunia hi ka chapa Boigin in nute nikho. Jing nute nikho hi di phat na. Bazar la ipi kichoh ding a eisol ham kahe. Kache di bazar la kadei dei kavetsah gon. Tua hi, kei toh, kanu toh, kapa toh, kapi. Keiho hi, lamlen lang te gari nga katou bep diu ka u teni. Kin chom khat toh, kin chom khat toh kop ding a che masa hon hin tua hi. Sa behseh jing lampi kajot hi no, te tha pat tau te. Mommy like say? Johnny, Johnny. Open your mouth. Ish, emo. Moi. Ata, lingwan kau tu ding ta. Lingwan kau re ding o. Nang kate. Amoi pina cho ke ko ma so. Ko to keng ko lo pia. Ka zoom hi chu. Sai. Yo. Numei val chu la. Numei yo chu ko. Kei chu to oi pasal. Sagrada. Kai, pia ho lo, na min kiang ko. Chipa to hina thila. Kiang hoi pa na kilom pi jong thei. Ken ga try na ko. Kei keng ngap pen are. Hoi, ti chu na adu pa. Choi. 550 ti pa chu, 450. 500 ten kan ti. Pasal a te koi lou na. Pasal a nei lou kin. 500 ten ti lou. Nupi chakhat na nei jong, present. Am dan hi. Advertise an bol pe ko dan dukan nei nu. A thil ho lou di dukan nei nu advertise. Henu na dukan advertise ka bol pi de free an pi ra. Oh, ye ho hi. 100. Chi 200, chi 150. Ko nu phone. Na hu sia la ngol den. Bon lo na sim thian lo dan dan. Sian. Sa, sa kicho han na. Ava phatai mo mo ti han. I ko kit na lai. Na ti taring. Ipi ong. Wah, la lom tai. Chu. Boring nan na. Ijat na? Kei khoma chu 1000 kim lou. Min nang ima na mu lou chu. 1000 kim lou ti le. Ka nu na mi ta lou. Hey. Ha? Kei kon cho nai lou. Ale ipi va cho ai. Sangkhol. Na tikin nia hoi lang gei ta, kon nong choi lou. Kon choi lou. A choi na lou ro. A choi poi. Kira kon da lou. A chanu a ka ba le a ta pan da. A choi he pa da ha ko mu te na le. Try chu. Ka nao dan pa hoi na ko ma song ha to lou. Mi khai ka hol mo, mi hol a ka chi. Ana da, ana thei da hon hi o. Hol chu ni ka don na. Chu da thei ta. Mi chu chu. Kei slipper chu. Slipper ni a kicho ki. Cute ni cho chu. A cute ya chu thil mu chana cho. Zani, zani a la sia. Ai, am lo ong. Zawa zani chu pe nei ti. First vlog ni da sei dong ke lo. Sandal man di chu ta ko. Ka vlog bol lam da kai ki ji. Hello. Lo cho ta ka sei dan chu ni het. Ko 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 ka ting se. Aya. Ti choi ti. A camera na sim cho. Jakat na. James Street ho. Ah, na ho dang ke ro pon na. Thava. Pretty damn boring. Lai na na mo mo. Kei le na changa na chi ko kai sa la pi. Ga lang na ta sa to koi chep ti. Kila om ve. Ko ta sa. Chu oi la. Chilanga ho jong kibang na. Sure. Lang kuang chu ka lut ching. Phone kinei le eng ka thei. Kha fashion a chi kina na. Se. Design kina. Chang Ka thei le. Ka mi ho ho lo bolu. Ka mi la. Pretty. Eya, eya, de, ka chi lo, di ma, ka sei da. Aya, jersey ho ka battery te. Zen hi dal so. Burger. Hiti chu chomkhat khat jong post la ti chu na soi soi. Ka post ji. I used la nong. Ati. Ko. Dandelions to the winter go. Kei first hai ji to. In ninga pa hung hou nge chom doh la. Oh. Chen. Chen. Tua hi ka pinu kengkoh ka hol u hin. Dei kikhat dan na tua ka te lhase ding. Boring e. Fan kidap sot te. No. Real Madrid. Sen. Sen. Ngong lin ba. Achu chu hi. Chu chu. Ane ne tuni chu thil na kichoh le, nang phat teng le imacha na kichohpi lou ding kati sa. Chu chu, he no sum la kichoh mo. He no sum le koi sum hile. Chu chu he pa. Adei ta ke hen. Kalung jong a he, gollhang chapang dan dan. Che Mother's Day treat he yeng. Se se hi, ka kai ni hung ke. Pui chu. Na chu na. Cho lo nan kiu go. Mi surprise a mi go ken ka ve sa ta. Bazar kai ho kei dukan hung thum tauve. Kei di ma chohpi lou he. Ais, imacha nan kichoh lou ding kati no. Hey, hi, Lim. Imacha choh lou nanga. Acho he. Tua, tua, hoi pin ka choh go. Tua, hoi pin ka choh go. Tua pin ka choh go. Kengkoh khat lang to na. Ka pa kengkoh to, toka hi kikhui chai lou lai. Mother's Day gift e tia. Sangkhol jong ja. Kei a che. Yes. Tuni vang ka lung a he se le ka cha ka he se. Kipa thu ka sei jing thei pon. Kei a jo le khai be be. Ei kaipi ho chunga ka lung a dam ne, sum ei pe pa chunga ka lung. Hello, sangkhol ho na pi ja nam kha ni ne. Mother's Day program vang ka man khom thei lou. Hilou chu khai ta ving e, khai ta. Uchi jong hi ding, me jong hi ding. Ta chu khai ta ving e ni ti te jo ting. Chicken ni nge. Ba, bazar kai pa kit diu na lai. Lung. Chai, chai nai lou. Yang tu lung chai thei mo mang lou. Ha? In to to. Sangkhol Mother's Day. Adai ta ke khat. Gift sangkhol. Ale tuni video achai chen hin ve ho jouse chun kipa thu kahin sei in. Chen le nute ho jouse avel in nabonchauvin Mother's Day chibai kahin bol uve. Naboncha kei jun bye bye a. Kipa um e, tuni jing nute nikho hi jeh in ka chapa Boigin in Pathen lungsetna jal in sum neocha cha aholna hoa Pathen phattheiboh achang in tu, jing nute nikho hi jeh in bazar a eipui, eisol in apa toh anaote ni toh kache uvin Pathen lungset jal in mi tabang in incheng in nei jou hih jong leng kachate ho hi kavetna hile dina pat neochan gei in khamna thei a kingolsah a, nu le pa jumna ding, kana ding boldoh umlouvin tuni chan gei in kakipa ni jongle eikipapi uvin, ahiloule kagenthei kalungnopmo ni jongle eilhem, eilungmong, eilungmon a pang uvin. Hitia kangaito ahile mihao, miching mithem, ahiloule building sang tahtah a chenga sum le pai tamtah tah choi ho thangse ji pon kachate hinkho kavel a kingolsah, ahiloule khamna thei jal lop jong aumpouvin, hitia kangaito le tuni nikho jong anu kahina ima hinna nei hih jongleng eingailut jal uvin bazar a von kichoh dingin eipui uvin, hitia kangaito le kakipah in Pathen kathangvah in, hichan chan a eingailut thei, eikhohsah thei, eigelsang thei chate kanei jal in Pathen kathangvah in, bazar kakai teng jongle kakichoh ho kahin vetsah diu ahi. Athangse se jong nin phone uva kahin choh tha thei e. Sum tamtah eipohsah e. Kasum vang navetsah hih vinge, kakipah e. Chun chu tan tin, tuin gai chunga katou tai kangah diu hin tin, amun kalhun lang tin le thah pai kit diu tan te.